Uga. Uga kaayo. Kini uga. Uga ko. Uga karon. Kadto uga. Uga nga dapit. Giuhaw og uga. Uga nga adlaw. Dili gayud uga. Uga. Uga kaayo. Kini uga. Uga ko. Uga karon. Kadto uga. Uga nga dapit. Giuhaw og uga. Uga nga adlaw. Dili gayud uga. Uga. Uga kaayo. Kini uga. Uga ko. Uga karon. Kadto uga. Uga nga dapit. Giuhaw og uga. Uga nga adlaw. Dili gayud uga.